Котьку сямен, таӵе нуналъёсы жалян мылкыдын синкылиосын ӵош ӧръяськись бадӟым шур сямен тодэ ваёнъёс но мазалык сёто. Анатолий Мамонтовез тодӥсьтэмъёс пӧлын покчиос гинэ дыр. Мукетъёсызлы Мамонтов но «Италмас» ансамбль люконтэм. Со 50 ар ужаса одӥг пол но больничное потэмез ӧвӧл. И уг яраты миляськыны, ми висиськомы ке, кошкиськомы ке, чиданы кулэ вал тӥни. Куараед ӧвӧл ке но, пот но кырӟа, тынад потоз со, пушкыськыд поттод. Анатолий Васильевич мыным кыкетӥ атай. Со сётӥз мыным сюрес, мыным гинэ ӧвӧл, мынам сузэрелы. Вот туннэ туж секыт нунал сое келяны. И туж бадӟым тау шуэм потэ мыным сое, солы, милемыз адями поттӥз шуыса. Анатолий Мамонтов «Италмасэз» быдэс Совето Союзын тодмо коллектив дорозь ӝутӥз. Со сярысь ик веразы пӧртэм инлыко вожвылъяськонъёсын вормонъёссы но, соос лыдъянтэм. Нош гастрольёссы кӧня ке толэзьёсын кыстӥсько вал. «Италмасэз» туж возьмазы Совето Союзын но, кунгож сьӧрын но. Со ас творческой кужыменыз быгатӥз удмурт калыклэсь данлыкзэ сокем яркыт вӧлмытыны быдэс Россие, быдэс Советский Союзэ, куке удмурт калык кырӟан, удмурт калык эктон, удмурт калык вылтус, ваньмыз шара потӥз быдэс асьме бадӟым странаямы улӥсь калык азьын. Таланто, ужлэсь кышкасьтэм, бадӟым куронъёс азяз но, коллектив азе но пуктӥсь кивалтӥсь, кизили висёнлы сётскисьтэм. Та туж ӧжытэз, ма веразы туннэ со сярысь эшъёсыз, матысь адямиосыз. Котькудӥз пусъе: Анатолий Мамонтовлэн улонысь кошкемез — со бадӟым ыштон. Конечно, бадӟым ыштон, но ми, в общем-то, возьмаса улӥм ни со югдурез, потому что ини 5 ар со висьыса кыллиз, куинь ар со ӧз султылы ни, ӧз быгаты ни султылыны. Вот, но всё равно мынкод но пальпотыса пумита вал монэ. Вот. Кизэ сётэ, сразу тодком ни вал со, улон быре ини, быре. Ну, в общем-то, конечно, и мар-о, 82 арес творческой адямилы со ӧжыт на. Ай со планъёсыз бадӟым вал ужаны. Вот, мон шуи вал: «Толя, гожты воспоминания». Ай берло, шуиз, дугды, пе, ужамысь. Вот, а берлолы кельтыны номыре но уг яра. Монэ огнаме тон кельтӥд, Кам дур гуньдытыса. Жизнь жизненная штука. Жизненная. У кого как она получается. Не у всех получается. Но я умудрился участвовать в жизни со своей профессией. Я до конца. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Иворъёс».